Ruacdä go̱r ɔ bi tuk go̱r ɔ mi ti kä line go̱r ɔ bi video bi jɛ share. Kä yɛn i̱ diaal kiɛ Nuɛr diaal tɔ̱ line go̱r ɔ bi share ɛn ran bɛ liŋ. Go̱r ɔ ɛn ran bɛ liŋ video mɛn. Video mɛ wëë kä yɛn diaal kiɛ Nuɛr diaal. Kä luɔ̱ŋ kɔrɔ kɛ top politician kɔn kɔn Nuɛr. Ɛnɔnɔ. Mi ti kä line go̱r ɔ bi jɛ share. Go̱r ɔ bi share. Kä bi jɛ lak. Ku go̱r ɔ bi jɛ liŋ ruac mɛ lath mɛ. Mɛn go̱r ɔ lat jɛn wä kä kɔn kɔn Nuɛri. Ala politician ni kɔn, lakin a go̱r ɔ nɛkɛn community. Alɔŋ a go̱r ɔ nɛkɛn community. Inɔnɔ. Kɛ run bi kulɔ ben kä ŋa. Inɔnɔ. Kɛ wä kumɛ la ɛn. Mi ci jɔɔc ci dɔŋ la gua̱r la thukä bi ben dhɔrun. Bi kulɛ bi nyuni kiɛ ba kulɛ bi cɔl ji̱ ŋa. Bi kulɛ jɔɔc jɔɔc ku ciëndu ku jɛ lɛ ri bɛny kiɛ ku dhɔrun ku jɛ ri bɛny. Run mi kulɛ ri tay kiɛ bi dɔŋ bi kulɛ bi nyuni. Ce̱tkɛ mi bok ɛna kä dɔmɛ kɛnɛ Nyirɔl Payam wi̱i̱ Kiɛɛr. South Sudan jɔɔcɛ ti kɔn kɛ buɔ̱m mi di̱t thi̱n lɔ̱ŋ kɔn Nuɛrɛ. But buɔ̱m ɛmɔ ɛ buɔ̱m ca kɔn jakä ni ti thurɛ. But ti kɛ mi lat kɛ jɔk mi kä ci politician ni kɔn ci kɛn nɛ. Ruac mɛ go̱r ɔ bi politician bi kɛn liŋ guɔ. Ma ca ŋa̱c ni ɣöö a mi dɔ̱ŋ dee Nuɛri dee kɛ jak ɣöö dee wä kä Nuɛri. Gat Nuɛri la kuany kɛ ɣöö bɛ Nuɛri bɛ kɔn näk. Thil wut jiäŋ mi ci mi ben i̱ bɛ Nuɛri bi duac mac. Ba ben gat Nuɛri ŋäc yɛn ɛ gat ŋu. Ɛ jɛn bi na bi yɔn mac jɔnɛ. Kä jɛ bi na bi yi̱th kä jɛ mɔn. Nɔmɔ ciɛn di car thil lɔŋ. Kuɛlɛ tuɔŋ ni. Tuɔk ni nɛy. Ɛ wä ba Nuäär. Nuäär. Ɛ wä ba Nuäär mi dɔ̱ŋ. Bɛ wä attack. Bɛ wä näk. Kuɛl tuɔk ni. Kä jɛn movement South Sudan. Ti yɛn car thin. Yɛn politician ni South Sudan. Ɛ nyɔk yɛn gaat tin la gaat South Sudan. Ti la gaat Nuääri cɛk. Ti yɛn wi̱i̱dun car bä. Kä mi lɛ politician kun lɛ kɛn wee use ni yɛ wä mi kɛn yɛ kulɛ wä la thom mɔt. Kɛ wä go̱o̱r ran wä ba benefit bɛ rɔ ba benefit kä mi jekɛ. Yɔ cɛ ŋa̱c yɔ cɛ min jekɛ cɛ jek. Bɛ nyɔk benefit. Why? Ɛŋu inɔnɔ. I̱ ci ran min jekɛ min go̱o̱rɛ cɛ jek. Kä politician kɔn bɛ nyɔk yɛn. Bɛ yɛn i̱ te ci wur kɔrɛ bɛ nyɔk ben piny. Bɛ nyɔk ben piny. Ɛ dɔ̱mac. Why? Ɛ dɔ̱mac. Bɛ yɛn i̱ tɛn jɔɔc te ci guɔ̱ɔ̱r kiɛ te ci lat mɔ ci jɛ lat. Bɛ nyɔk ben piny. Bɛ nyɔk jiɛn bɛ mat kɛ ram i̱ yi̱k kɛ yɛ nyɔk. Bɛ nyɔk jiɛn bɛ nyɔk mat kɛ ram i̱ yi̱k kɛ yɛ. Yɛn gaat Nuääri tin te kä lɛ̈ɛ̈n Nuääri. Dee yɛn wi̱cdun car kɛ ɣöö ɛŋu la yɛ ben a yuɔ̱thkɛ a raan ɔ kɛ run bɛ nyɔk ɣä jiɛn. Bɛ nyɔk ɣä jiɛn bɛ mat kɛ ram mi bɛ mat kɛ ram mi ku yɛl a gak kɛ jɛ ɛ nyɔk. Run bɛ te mi nyɔk lo̱k ɛ nyɔk. Bɛ nyɔk luny raar, bɛ nyɔk luny kä yɛ, yɛ Nuääri tëë cɛ lo̱k, tëë cɛ jak kä ɣöö dee näk. Ɛ nyɔk. Ce̱tkɛ mi ci tuɔɔk kä dɔm ɛmɔ. Mɛ bukɛ na rɛy nhial ɔ. Ram mi tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö ba Nuääri ba kɛ buk a gat Nuääri. Ɛn te jek jɛ ɛ kumɛ kä jɛ. But ci kumɛ. Ci kumɛ. Ci kumɛ. Kumɛ dee civilian kɛ dee kä buk mac. Kɛ dee kä buk rɛy nhial. Nɔmɔ thilɛ jɛ. But kɔn nɛy ti cual i̱ Nuäär. Ci kɔn kɛ problem mi di̱i̱t, mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ku nɛy tin di̱i̱t ni kɛn kɛ kɔn tin lan jɛ rɔl kɔn tin dee kɔn kɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Kiɛ nɛy tin dee buɔ̱m kɛ kɔn. Kɔ pɛl ni kɛn bum kɛ kɔn. Kɛ ɣöö mi ci raan duɔ̱ɔ̱r wee cä duɔ̱ɔ̱r lo̱k. Ɛ cɛ ka̱c raan ŋuam kɔn diaal kɔn cuŋ jɔɔdɛ. But ni ɣöö cɛ ŋa̱c jɛ ɣöö cɛ mɛn cɛ go̱o̱rɛ cɛ jek. Bä rɔɔdɛ wä marɛc. Bu duɔ̱ɔ̱r raar ji̱ ram mi kui̱ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Ji̱ ram mi kui̱ jɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r bu duɔ̱ɔ̱r raar. Bu duɔ̱ɔ̱r raar kä mɛn, mɛn cɛ ji̱ naŋ thi̱n. Ɛnɔ. Ba wä guic ni ji̱ ɛn ɣöö ɛ ji̱ ram mi ci duɔth jɔk. Kiɛ bu jɔɔc lɔ thil i̱ luɔt. Kä ma la̱tkɛ. Kä ciɛ tuɔɔk ji̱n. Ba bi jiök ni ji̱ wan gua̱a̱mɛ. Ɛ ɣöö mɛn bä la̱t kɔn Nuäärä diaal tin te thi̱n. Ɛ ɣöö ko̱r mɛ. Ko̱r mɛ. Biɛ tɛr thilɛ ɣöö gat gua̱a̱r ni ŋuŋ ŋak. Ɛ general. Tɛrɛ ala ji̱n wut Nuääri mi yiëëth kɛnɛ ja̱ŋ. Cu tɛr. Iŋa ŋuŋu kiɛ dämaar. Ku kɔlɔ tekɛ jɔr li kɔn Nuäärä kä South Sudan. Ti dee jɔɔc dee kɛ yak ɛ jɛrɛ li tiɛn. Ti kɔn ni di ŋuan lɔŋ. Ɛlɔ̱ŋ. Ti mi lɛ na jɛl kɛɛl. Ɛ kɛn ila wani rɔ ca kɛ dee nuŋ yak. Ɛlɔ̱ŋ. Ca kɔn dee nuŋ yak. Kɔ enough, ɛ kɔn enough. Ɛ kɔn enough now. Ni la wai ni tɔ̱ ro̱ŋ kɛ. Kɔ dee kɛ cuɔ̱ŋ, dee kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ro̱ŋ kɔn kɔ dee kɔn cuɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. But riɛk kä ɣöö ci nɛy tin di̱t ni kɛn kä kɔn cikɛ rɔ jak kä ɣöö tekɛ kɛ interest ni kiɛn ti go̱o̱r kɛn kɛ. Dee kɔn kulɛ kɔn di kɔn ni kɔriɛn. Kä ti nɛy kɔn ti nhiamdan tekɛ kɛ interest ni kiɛn. Ɛ ɣöö ji̱ ram bi video dɔ̱ŋ bi liŋ go̱o̱r ɣöö bi lät ala ji̱n. Ci bi lät kɛ interest ram mɔ mɔ te nhiam dɔmɔni kɛn ram mi. Läni ala ji̱n kärɔadu ba gueny ji̱ rɛy latdu. Kä mi wi̱i̱ guiy video bi go̱o̱r bi jɛ share kɛ ɣöö bi ram nuŋ bɛ jɛ wä liŋ. Kɛn nɛ kärɔ kärɔ diɛn. Ga̱a̱c cun nɛ kɛ jɛɛral mi ci jɛ Nuäär. A ben piny. A mɛn tɛm tɔ̱ kɔn South Sudan. Ni ti ŋuan la jɛ la ran näk Nuäär mi cɛ jɛ. Ca nɛy di kul näk. Kä mi ci bɛ ben a bä la zero. Bä ŋuɔ lo̱o̱ näk ni do̱ru nyɔk. Ɛ jɛn ɣöö go̱rɔ bi raar yɛlikä ciaŋ ti thi̱n yɛn nɛy tin la jɔɔc ɛ te wi̱i̱da kiɛ yɛn nɛy tin di̱t ni kɛn kä nɛy go̱rɔ bi raar yɛlikä kɛ ciaŋ cieŋ kɛ yɛ nhiam kɛ ɣöö ji̱n ci na bi naŋ kä mi kin car ɛ gɔaa. Nɔnɔ ku min kual ŋäthi ɛ kun i̱ dial ɔ kɔɔr kɛ jɛ ŋa̱th ji̱ kɛ ɣöö di̱t ni ji̱n kä na. Kuay lɛ ŋäth ku di̱t ni ji̱n kä na ku level ci cop thi̱n ɛ level mi jɔɔc jɛ ɣöö di̱t na lua̱ŋ mi di̱t. Ba i̱ kulɛ guɔ̱ɔ̱r mi jɔɔc jɛ ba i̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ level mɔ kɛ level jɛn kɛ ji̱ mɔ kä bi level ɣöö wi̱i̱ näŋ na nyɔk. Kiɛ level ɣöö wi̱i̱ näŋ ni nyɔk bi guɔ̱ɔ̱r kä biɛ wä näk. Cua loc kɛn ɛ kun ce̱tkɛ mëë ca jak kɔn car kɛn ɛ jak kɔn rɔl. Cɛ jak kɔn car bi jiök wurɛ näk muɔɔr ca ma näk. Cua rɔ luc nɛy bia nɛy bi näk. Kä kui̱ ni yɛ kam di̱t. Kä bia ni bi nɛ nyɔk. Cɛ gɔaa, mɛn ci tuɔɔk kä dɔmɛ, ca na bok thi̱n. Mɛn cuil. Kɛn yal tɔ̱tɔ̱. Ca na bok thi̱n bä ni cuil. Ci lɔcdä cɛ tɛth. Gɔaa däman. Ci lɔcdä tɛth. Gɔaa, Mister. Hello, bye. Yes, malɛ, malɛ. Malɛ gɔaa lɔ. Mal mi di̱t yɛn thi̱n ɛ? Kɔn thi̱n, kɔn thil rɛk. Gɔaa, yop yɛn i̱ gɔaa. Malɛ. Yop yɛn thil rɛk. Yop yɛn. Malɛ, malɛ. Yɛn ɛ wet ni? Malɛ mi gɔaa. Sorry, kani cop cieŋ bɔni. Okay, mɛn ɛn bä cɛn ti cieŋ bɔni cɛ ta̱a̱ dup ɔ, but cɛ lo̱k ɣöö dɔ̱ŋ dee cieŋ kuny thil mi cä lar. Jiath bi lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thil mi cä lar ni pan mɛn walɛ, thil mi cä lar kɛ kui̱ Nuäärä nɛ mɛn. Jiäk lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kä guic ɣöö mi cɔw cieŋ dɔ̱ŋ dee cieŋ dee a kuny kä dɔ̱ŋ lacdä dɔ̱ŋ cɛ dee guic agɔa. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ, cä ruacdä duɔpɔ. Dɔ̱ŋ dee kulɔ cieŋ bä. Liŋɛ tɛ. Alan liŋ jiɛ. Okay. Liŋ jiɛ. Ya. Kualɛ kui̱ny mi liŋ yɛn. Gua. Alam la thiec kä go̱r ban rom kɛ jɛ ci lɔcdɛ gua ko can rom. Cɛ rɛ mi kɛ kɔn diɔk rɛ. Ala general, wut cɔal kɛ Kɔŋ Col ci na ruac pan ŋäcɛ cɛ lar ni ɣöö i̱ dec i̱ ca naŋ ni jɛ la dec moc duundɛ wä ko̱r. Mi kula thiec kɛ jɛ nɛ mi ca naŋ ni jɛ la moc ko̱r. Aŋu lɛl tuɔɔkɔ ni ɣöö lɛl rɛy ni a lɛl a bok kɛ jɛ. Nɔmɔ go̱r ɣöö dee yɛn a min luɔcɛ a gɔaa, kä go̱r ɣöö nɛy ti jɔc tɔ̱ni ɣöö liŋ kä mi lat kɔn ɛmɛ. Mi tëë ram te ŋäc dee min ti guɔ̱mɔ kä comment section. Go̱r ɣöö dee riet dee min. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ cɔw kä live kä lar jɛ ɣöö dee ji̱ naŋ ni jɛ wä gɛr na. Mi cik dee cua kä wä gɛr na bro kɛ nhial ji̱. Ya, gat Jɔn ni min ɛ rep. Luɔt ɛ bok rɛy nhial, luɔt ɛ bok rɛy. Gua dɔmac. Ɛn liŋɛ dee. Hello. Ya, ta liŋɛ yɛ, liŋɛ yɛ gua. Okay. Dɔmac, ala ni mɛ mɛn tuɔk kɛ jɛ ŋi̱i̱c yɛ. Ala ni mɛ ci mi tɔt. Ɛnɔnɔ. Ala tharɛ ci mi tɔt. But ɛmɛn go̱o̱r kɛ ɣöö bi ben raar kä nɛ tɔ̱nä. Ci mi tɔt, ci easy. Ɛnɔnɔ. Ala kɛn ci bendiɛn kä ɣöö i̱ go̱o̱r kɛn ɣöö i̱ tëëkɛ ni ti gɛɛrkɛ. Nɔ. Thilɛ ti gɛɛr kɛn kɛ. Kɛn mɛn bekɛ kɛ ɣöö bi kɛn buɔt dɔr diaal. Bi kɛn kɛ control. Mɛn bekɛ. Ɛnɔ. Cɛ jɔɔc jɔɔk kun a fit kä buɔt dɔr duŋ gurɛ biey. Jek a ŋɔak piny. Kä cuc Cuc nɛy tɛn tekä kɛ. Thilɛ gua̱a̱th dee kɛ nööŋ kuän kɛ jɛ. Ɛ jɛ reason in cuc kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th mi. Ɛ nyɔk kɛn go̱r kɛn ɣöö ɛn kua̱ndan kɛɛliw. Dee jɔɔc ɣöö dee ŋa̱tdä. Dee kɛn te thi̱n, dee kɛn te thi̱n rɛy Nathir kɛɛliw. Dee kɛn rum kɛɛliw. Ɛnɔnɔ. Mi ci kɛn rum kɛɛliw. Cäŋ Kuɔth Jɔ̱ɔ̱n Jɔk tëëkɛ ram kɛl mi ci speaker jakä di̱t dee yɛn speaker kun dee yɛn tha̱a̱ŋ in jakä piny. Okay. Mi ti ram ti nyuur kɛ dee speaker dee jakä piny. Yeah. Kuanɛ min proceed. Ya, ram a te riet thok dɛ mi ruac, ram a te riet thok dɛ. Cäŋ Kuɔth Jɔ̱ɔ̱n.